بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne dui ek din óite zibá ayator mutaallik boyan soler, híba óilde Suratul An'amor 71 nombor ayat. Añárar boyan asíl ore, قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا. Ai Rosul, tuñí koumoré hoóido ki añára Allaré bad diyadde illan horókkun cisore añára dakaitam, ziíne añáráre honó cis fáida nodibó, honó etebare nuksaníyo gorí nofaribó, híllan horókkun cisore añára dakaitam. Tóile añára ki bicí hosárar mazé óiyum. Tóile forottí aiyér. ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله. Añáráre fismikká ar abbar murtad banai diya zaibóre. Añára bafdadainya dórmo, ziín age dórmo ókkol mainní, híinor torof wafes gorí diya zaibóre. Añáráre Allaye hédayot gorónor baade, Kurán ibá donor baade, ibár zoriya añára hédayot fonor baade, كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران. Tóile utar moton óibo, zaré horé cóitane azai feli diyé, zominor mazé azai feli diyé, te óran ói giyé gói, te honó rasta nofar, hítar moton ói ziyómbo tóile. Añára Alla baade oinno kiyóre dakíle ziíne añáráre honó fáida nodibó, honó nuksaní nogoríbo, tóile cóitane zaré azai felle tar moton ói ziyómbo añára. Zodi cé añáráre Allaye í kitab ibá donor baade, ibá di hédayot gonor baade, añára oinno mikká zodi cé der gorí óito gele, tóile añára kiyór moton óiyum? Í cóitane zaré azai felle itar moton ói ziyómbo añára. Zominor mazé te óran ói giyé gói, له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. Tallá fúañijja ókkol asé, fúañijja híine taré dakadde, añárar gúa hédayot añárar torof aiyó, añárar gúa hédayot añárar torof aiyó, beggúne dakar. Híyottar mazé Allah subhanahu wa taala añáráre, añárar nobir wastaye, añárar rosulor wastaye añáráre ki gorér? Allaye rehénumai gorér, Allaye rasta dekhái der. Híyottar mazé tuáñra ki goríba? قل إن هدى الله هو الهدى. Ai Rosul, tuñí koumoré hoóido, híyottar mazé tuáñra ki goríba? Ekmattoro Allar hédayot híba kamel hédayot de. Híba añáráre dóribolla, añáre Allah subhanahu wa taala, tuáñra Allar hédayotoré idin nodiyó, tuáñra Allar hédayotoré dóri táikko. وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Añáráre hukum gorá giyé de, Robbul Alamin, tamam jahanor zibá Rob asé, tamam jahanoré zibáye soladde, zibáye ki dedde, kanun adde, dostur di soladde, hí Robor hotá híba manibólla, yáni hédayot ibálla selendar óibolla añáráre ki gorá giyé? Hukum gorá giyé. Edde añárar boyan óibore, وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Añáráre hukum gorá giyé de, Robbul Alamin Allah selendar goríbolla. Keéngorí selendar goríbare, hon cizolla selendar goríbare, Allah subhanahu wa taala oinno ayat ókkolor mazé boyan gorér, onora fúno. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah híba honnúa, híba baade ar uggúa Allah nái, híba zinda hámica, híba ar zonoré kaim rakóiya híba. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. Híbaye tuáñr fore kitab ibá hókkor sáte lamai diyé, hí Allar torofottún, í tuáñr fore kitab ibá hókkor sáte lamai diyé, Kurane Kerim ibá, zibá yar agottún zerókkun kitab ókkol asé, beggúnoré tosdik gorédde híllan kitab. وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس. Yar agottún Allah subhanahu wa taala Tourat adde Injiloré nazil goijjé manúic ókkoloré hédayot goríbolla buli. وأنزل الفرقان, Furkanoré híbaye nazil goijjé de, إن الذين كفروا بآيات الله. Ín beggún Allar ayat ókkol, iínoré zetará kufuri goríbo, iín sára zetará zindigi goríbo, iín óilde kafer ókkol, taralla buli لهم عذاب شديد, taralla buli bicí sokto torin azab asé. والله عزيز ذو انتقام. Allah subhanahu wa taala sokto torin, bicí dukko bodola loiya híba, dukkor sáte bodola loibo. Híbaye bicí duk dibo híba. Tarfore diyadde Allah subhanahu, Suratu Ale Imranor areggúa ayator maze diyadde ki hoó, شهد الله أنه لا إله إلا هو. Allaye sákki dedde, Allah híba bare ar uggúa Allah nái de híyan. والملائكة, firista ókkole sákki dedde, Allah bare honó Allah nái de híyanor. وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو. Ahle elóm ókkole yó sákki dedde, zitara insáfor sáte kaim asé, í Kuran ibár fore zitara kaim asé, Allar dinor fore zitara din diba lamai di híbar fore zitara kaim asé, insáfor fore kaim asé, itará yó sákki dedde, Allah híba bare ar honó Allah nái de híyan. Onora só, achádu Allah fúañti diba Muhammadur Rosulullah mileiyó, honó zagar maze nái, Kuranor maze só, Allaye sákki der, malaika ókkole sákki der, ahle elóme sákki der de, لا إله إلا هو. Híba bare ar uggúa ki nái? Allah nái. العزيز الحكيم, híba óilde zobordos hékmot wala híba. إن الدين عند الله الإسلام. Hámaha din hoddé híba Allaye diba din ektiyar goijjé, tuáñr fore kitab nazil gorí diba din ektiyar goijjé, íba Allar hañsé óilde tuñí din mana mani ki tuñí Allar hañsé selendar ódon dói. Yáni Allaye zi hotá ókkol hoiyé hár hotáre maniyadde solon yián óilde ki din de. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. Ahle kitab ókkole í Tourat adde Injil ínoré nazil gorónor baade tará hore ektelaf no goré, tarár hañsé elóm aibáre, illa tará zidbadi gorí adde tará ki goijjé re, ektelaf goijjé re. Kuran íba kitab Tourat adde Injil no mani, Allar kitab ínoré no mani, tará zidbadi gorí adde no mani re. Firka firka maze óiye tará. ومن يكفر بآيات الله, ze tará Allar ayator sáte kufuri goríbo, no lodde hañza, íballa selendar no gorodde hañza, ze tará kufuri goijjó, فإن الله سريع الحساب, hámaha Allah óilde beci joldi hisab loiya. فإن حاجوك, zodi se tor hañsé zodi se itará zogora goredde óito gele, فقل أسلمت وجهي لله, tui koumore hoi de, mor ceherare Allalla bili mi selendar gorí fellóm. Yáni Allar torofottú more diba kitab di, ibar hár hár hotá, hár hár ciz mi iballa selendar ói giyóm boi. ومن اتبعني, mor zitara etteba goríbo. Onora Allar nobire manodde óito gele, Allar nobiye Kuran ibar hár hár ayatolla bili selendar óiyedde, inore maniyadde giyé, ar Allar nobiye i hotá hoddé zitara mor etteba goríbo beggúne Allalla bili ibar ceherare ki gorí felibo, selendar, yáni Allar torofottú diba din aiccé ibare maniyadde soli foriya. Tóile Allar nobir etteba gorí zodi onora dawa gorodde tóile aiyó Kuran ibar lowai. Noóile asé ki Allar nobi no in, maincé hoódde, Allaye Kuran ibar zoriya añára sákki dedde, Allar nobiye Kuran iballa ki goijjé re, hár hár hotáre maniyadde soille, añára zodi se Allar nobir etteba goridde óito gele, añárattú yó hár hotáre, Kuran ibar hár hotáre mani mani sola foribo. Cahi añár muzhabor mukhalef ók, cahi yar agottú honódin no fúnile óito gele yó. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم. Ahle kitab ókkolore yó hoi do tuñí, ar ummiyin, Mokkawala zinor hañsé honó yar agottún kitab no aiyé, ummiyin ókkol asmani honó kitab no fore, inore hoi do, أأسلمتم, tuáñra selendar óiyo né? Í kitab iballai, Allallai, Allar torofottú diba din lamai di iballa tuáñra selendar óiyo né? فإن أسلموا فقد اهتدوا. Itará zodi selendar ói giyé óito gele, tará hedayet faiyé diya. وإن تولوا, zodi se selendar no ói firi giyé óito gele, فإنما عليك البلاغ, ekmatro tuáñr fore foóñsodon nan, والله بصير بالعباد, Allah óilde bonda ókkol ki gorér no gorér beggúnore sai asé. Ó báiyain ókkol, din honó Islam no. Din mani Allaye diba. Tarfore ayator maze, ar uggwá ayator maze, Suratus Shurar ayator maze aiyér, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك. Yáni din iba ektiyar goijjó de Kuran iba. Diba Kuran mi lamai diyum, í kitab iba diba lamai diyum, iba óilde tuáñralla din ektiyar goró, tuáñrattú híballa ki ówa foredde? Selendar ói táka foredde. Islam mani í kitabor hár hár hotá, hár hár hotá maniyadde tuáñttú sola foredde. Yián óilde ki re? Din. Tui din manor mani ki? Din, din mani Kuran, din mani kitab. Din mani ki? Híballa ehón aññí din mani, mani dinolla hár hotálla aññí selendar ówa foredde. إن الذين يكفرون بآيات الله, zitara Allar ayat ókkolor sáte kufuri gorér, ويقتلون النبيين بغير حق, ar nobi ókkolore hók sára kotol gorér, ويقتلون الذين يأمرون بالقسط فبشرهم بعذاب أليم. Ar zitara insáfor sáte hókum goredde manúic inore kotol gorér, inore. Ar zitara Kuran ibá loi duniyar maze insáf kaim goríbolla sar, ziba Allah subhanahu wa taala kitab ibár maiddome duniyar maze, tamam duniyar maze insáf kaim goijje, í kitab ibár sáte hókum goredde manúic inore kotol gorér, فبشرهم بعذاب أليم. Ínore bicí dukkór azabor bacárot do. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. Ítarar amól óilde duniyar maze borbad, ahérator maze borbad. وما لهم من ناصرين. Ítaralla honó modotgar tákito no. Onora buzí loiyó. Ó báiyain ókkol, aijja uggúa maincé, tuta futa manúic uggúaye hotá hoór bili, tui no manódde háñda, tui haré no manódde one kéyal goijjó né, onor sámmoti híte ki foijjé ré? Ayat har foijjé ré? Zibáye toré banaiyé, zibáye toré hábar, toré hár kisimor suhuliyat, toré hár kisimor neemot ókkol boccíc goijjé ré, hí Allah subhanahu wa taalar ayat foredde. Híbar ayator sáme tui zúke na. Tui tuta futa manúic dekíyar de, irukkún maincé no hoór, no hoór de yían no sair, har ayat foredde tor sámmottún. Ibá har kitab ibá, hí ayator sámme selendar. Allah subhanahu wa taala ín hurkún ahale kitabor cánor mutaallik Allaye ki hoór sóiya, وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هذا من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ítara hoóre nizor zubanoré ki goríyar de? Misá misá. Mani, horukkún kitab ókkol loiyar de tará zubanoré tará foittó. Oinno kitab ókkol tará banawoti gorí, فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله. Tará nizor áte kitab lekíyar de. Ín Allar torofóttu hoói hoói ín koumor sámme ki goittó, ínoré foittó. Uggúa forike. لتحسبوه من الكتاب. Taáke tuáñra ki goríbolla, kitabottú mone goríbolla. Ibáye tó Allar kitab foredde hén mone goríbolla. وما هو من الكتاب. Allaye hoódde ín kitab noó, kitabottú noó ín. Ín Allar kitabottú noó. ويقولون هذا من عند الله. Aró ki hoór? Ín Allar torofóttun, وما هو من عند الله, ín Allar torofóttu noó. ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Tará Allar fore misá hotá hoódde, zani fúniyadde. Ó báiyain ókkol, ó báiyain ókkol, onorá iínottún onorá kissú kéyal gorón. Aijja ze manúic ókkole Allar kitab ibá sára banawoti kitab ókkol ziín tará leikké, ziín banaiyé, í kitab ókkol onorár sámne fori fori Allar din bili hoiyédde onoráre manaibólla, onorár sámne beggúne onorá só duniya imatá umatá beggúne illa macá Allah. Koyekzon mula. Gura duniyattú ade félaiye, ín ahale kitab ókkole goittóre ham ín. Tará kitabor name Allar kitabor mazé házaro din ókkol banai banai lekí lekí tará Allar torofóttu hoi hoi maincóre ki goittóre? Boyan goittó. Taáke tuáñra yó mone goríbolla, ín Allar kitab mone goríbolla. Allaye tará hoi dedde ki ín Allar torofóttu noó. وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب. Ítara Allar fore misá hotá hoódde. Allaye ziín hoiyé Allar hotá óile Kuranor ayate ówa foribó. Allar hotá óile Allaye zibá asmanottún kitab lamai diyé híinor híin hotá híba loi, híba loi hédayot de. Híyar bare tuñí baniyadde, tuñí din bano, tuñí zeén mone hoó din maincóre fosar goró. Tuñí baniyadde, tuñí fosar goró Allaye. Manúic ókkol aijja só, Allaye hoiyé, Allaye hoiyé, Allaye horé hoiyé ré, Allaye hoiyé ré, tóile Kuranot ówa foribó. Kuran sára ibadot dói tóile Allar nobire zibá kitab diyé Allaye, ibá Kurane Karim diyé ré. Kuran sára honó kitab no de. Onorá házaro zagar mazé foriyadde aiccó, وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به. Mi tuáñra dolla gobare Allah subhanahu wa taala sakki dedde, mottorof Kuran ibá wohi gora giyé, taáke tuáñra dolla goballa, ومن بلغ, zar hañsé foóñse taré dolla goballa. Kuran ibá Allah subhanahu wa taala ki goijjé ré? Wohi goijjé ré. Tarfore Allaye hoódde, ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. Ítara zettómme kitab banai banai, Allar torofóttun banai di, tará kitab ókkol fosar gorér. Allaye hoódde honó bocórolla uore jaiz nái, zaré mi kitab diyum, hókumot diyum, nobuwot diyum, ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. Tuáñra maincó ókkolóre firi híbaye hoóibo, hí bocór híbaye aiyédde hoóibo, añár bonda boni zogói, yáni híbaye nizor hotá fosar goríbo, nizor hotá duniyar mazé ki goríbo, entecár goríbo, Allaré bad di, Allar hotá sára nizor hotá entecár goríbo, illa oinno bare honódin, honó bocórolla jaiz nái, honó nobiye, honó rosule ham yián honódin nogoríbo tará. Tóile báiyain ókkol, Allar nobir torof di ahadis ókkol monsuk gorór. Ín nobi noóre, nobi óilde paksaf. Uggúa paksaf nobire, paksaf rosúl híbare onorá hodila gorí beizzoti gorór. Kurane ayate sákki der. Hí kitab íba Allar nobir zomanar maze no accíl de yían. Allar nobiye cúde Kurane duniyar maze ki gorí, ki gorí, Allar gulamiyot gorí, ki gorí, Allar kitabe entecár gorí de ki gorí. Honó nobi, honó bocór, zaré Allaye kitab diye, hókumot diye, nobuwot diye, híbaye aiyér de nizor torofottún hotá, hotá banai banai Allar bonda bonibólla maincóre honódin hoói no faribó hotá yían. Tuáñra Allar kitab sára ibá loiya, ibá loiya. Manúic ókkol yá soógoi. Hoóile moton hádis, hoóile moton akwale ulama zikir gorár cúdore. Ó báiyain ókkol, hál Allar nobiye ham yían goijjíl né? Allar kitab sára oinno hotá hoóiye né? Onorá Kuran foró, Kuran hoódde fura koume no maner. Híyottor maze ze hotá iín hoitó mainto né? Ó báiyain ókkol, onorá, "ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون." Lekin tará, ítará nobi ókkol, í bocór híine zaré kitab diye, hókumot diye, nobuwot diye, íine ki hotá hoitó, tuáñra Rob wala bono, Rob wala bono. Kiyólla tuáñrare kitabor taalime der, tuáñra وبما كنتم, tuáñra nize yó foró tuáñra. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. Ar tuáñrare hókum no goríbo, hí bocór híine zaré kitab diye, nobuwot diye, hókumot diye, íine honódin hókum no goríbo malaika ókkolore, nobi ókkolore, Allaré ki mano tuáñra horkku Rob mani lo, en honódin no hoibó. Hín híbar hotá manon mane híbaré Rob manon. Allaré añáráttu Rob mana foredde híba Allah, añárálla asman, zomin, añára beggún cis híbaye baniyé de hí etebare híbaré añáráttu Rob mani lowa foredde. Rob mani lon mane híbaye zeén zeén hoiye héen héen sola foredde. Torbiya híbaye zillan diye, añárar imaniyator mutaallek, añárare ki akhlakor mutaallek, añárare adator mutaallek, tejarotor mutaallek, hár kisimor cisore zillan gorí, zillan gorí boyan formaiye, hílla híllan gorí añáráttu hínottú torbiya lowa foredde. Añáráttu ki, híbaye añárare torbiya dedde, híbaye añárare saladde, porisalona goredde, añárare ki goredde? أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Ki tuáñrare kufurir hókum goríbo? Tuáñra selendar ónor baade, tuáñra muslim ónor baade, Allar hotálla selendar ónor baade, tuáñra Arabbar tará hotá maniyadde, tará Rob mana baiyadde, tuáñrare kufurir hókum goríbo? Honódin ói no fare. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة. Ziyóttor maze Allaye nobi ókkolottu misak loiye, mi tuáñrare kitab diyum goi óito gele, hékmot diyum goi óito gele, ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم. Fir tuáñrar hañsé en uggwá rosul aiyé de, zibaye tuáñrar fúañti din asé, hínore tosdik goredde, hílla rosul aiyé de óito gele, لتؤمنن به ولتنصرنه. Zurur bizzurur híbar sáte iman ani fela foribó, zurur bizzurur nobi beggúnottún. Zodi se uggwá rosul aiccé, zibáye tuáñrar fúañti ze kitab ókkol asé, iínor ek dellan hotá hoór. Hílla hoódde óito gele tuáñrar fúañti ze kitab asé, híinore tosdik gore, yáni ek dellan hotá hoódde óito gele, zurur bizzurur híbar sáte iman ana foribó, zurur bizzurur híbare modot gora foribó. قال أأقررتم. Allaye tarfore hoódde, somosto nobi ókkolottún wada loiyadde hoódde, tuáñra ekrar goijjó né? وأخذتم على ذلكم إصري, mi hoóre yíanor fore tuáñrattú mozbut wada loiyum. قالوا أقررنا, tará ki hoiyé? Añára ekrar goijjí. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Híyottor maze Allaye ki hoór? Tuáñra beggún sákki táko, aññí yó tuáñrar fúañti añára sákki, aññí sákki dir. So, nobir nobuwot. Híba zodi se Allar din baade oinno hotá hoói roito, Allar torfóttu diba kitab nazil óiye, híba baade oinno hotá hoói roito gele, tóile hotá hín loi í rosul diba aiccé, híba loi hotá loi honódin no milibó. No milile híyottor maze ki ói zaibó? Tarár bútore fosad ói zaibó. Hétolla hí nobi ókkole, hár nobi ókkole foitto Allar hotáye, Allar kitabe tará ki goijjé, duniyar maze ki goijjé? Hénolla buli zibá rosul aiccé, híba loi hotá ek dellan óiye, hí etebare ek dellan ottor maze óiye, beggúnore ínore bad di tará ki gore, rosul ibár sáte ki gora forer? Iman ana forer, modot gora forer. Tarfore Allaye ki hoór? Híyottor maze, فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Ze ekrar gorónor baade yó tarfore firi zadde óito gele no mani, rosul ibár sáte iman no ani, rosul ibár sáte modot no gorí firi giyé gorí óito gele, ítara óilde fasek. أفغير دين الله يبغون, ki Allar dinor elawa oinno din ítara talac gorédde? Kiyá? Ek dellan din. Allar torofottú u nobi ókkole ze kitab ainné, ódore ibáye kitab ibá ainnére, ibár sáte zettór mazé ki nogorér? Ekrar nogoré, ibár fúañti nusrot nogorér, iman nuaner, yar bare ín óilde fasek, ín óilde Allar dinor elawa arekkán din talac gorédde. وله أسلم من في السماوات والأرض. Allah bóle asmanor mazé zeto kissú asé, zominor mazé beggún híballa surrender ói giyóre, beggún híbar hotá manedde. Aijja tui héngori ulda zos. طوعا وكرها, kúci gorí na kúcir mazé. وإليه يرجعون, híbar torof beggún za foribó re. قل آمنا بالله, keéngorí iman aníbo? Allah ere ki hoói der, Allar nobire tui hoói de ei hotá. Allar sáte aññí iman ainní, وما أنزل علينا, añárar fore zibá nazil gorá giyé, añárar fore nazil gorá giyé, ibá ki? Kurane Karim, ibár sáte iman ainní, وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم. Ibrahimor fore zibá nazil gorá giyé, Ismailor fore, Ishakor fore, Yakubor fore, Asbator fore, Musa adde Isare zin diya giyé, ar nobi ókkole hítarar Robor torofottún zin diya giyé, inor sáte aññí iman aní féilli. Tóile imanor torika sóiya. Nobire zibá torika batar, Allar sáte iman ana, Allar nobi ókkolor fore, rosul ókkolor fore ze kitab nazil gorá giyé, inor sáte iman ana. In bare arekkán asé né só, hádis manan asé né, akwale ulama manan asé né? Aijja tuáñra manúic ókkolore hínor mazé gúra berai goré, inor halot ki óibo? Allar hañsé onora basit faribá né? Só, ódore onora diyadde yar agottún boyanor mazé accíl, Suratul Baqarar, كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Yuhudi aiyédde Yuhudir dawot de, Nasara aiyédde Nasarar dawot de. Híyottor mazé Allah subhanahu wa ta'ala ki hoiyé? بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد ونحن له مسلمون. Hér mazé yó ki ódore sáhaba. Yuhudi adde Nasara ókkol aiyédde sáhaba ókkolore yó tará dawot di Yuhudi bonibálla, Nasara bonibálla, híyottor mazé Allaye ki hoódde? Cúde illan gorí iman ana. Allar sáte iman ano, añárar torof zibá nazil gorá giyé, ar Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Asbat, Musa, Isare zin diya giyé, hítarar Robor torofottún nobi ókkole zin diya giyé, inor sáte cúde iman ana. Híyar baade arekkán ciz tákito. Zurur Allah subhanahu wa ta'ala añárare boyan gorí dito. Ó bái, in ókkol boyan hín nogoré, Allaye zomi ambiya ókkolor hár kodom kodom, hár tará keéngorí dawot diyére, koume keéngorí ulda aiccére, koume keéngorí mainnére, koumor loge koume keéngorí ulta sida gorí beggún hotá Kuranor mazé mahfuz. Ó bái, in ókkol, in añára diriya. Ar sáhaba ókkole, í zine mumin ókkol asé, híine keéngorí iman ainné, imanor zoriya tará ki bocarot diyére, zine ulta sida goijjé, hínore keéngorí azabot dase, waid ókkol daniyére, inor beggún elóm Allah subhanahu wa ta'ala Kuran ibár mazé mahfuz goijjé, ei inore añárattún maniyadde za foredde. Nobi óite loi, nobir fúañti zin dase mumin accíl, in yó cúde in maniyadde giyére, añárattú in mani za foredde. Híyan Allah bóle Suratul Baqarar mazé, فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Zodi cé ítara Yuhudi Nasara iín yó zodi cé zillan mesal tuáñra iman ainnó, Allar sáte iman, Allar kitab ókkolor, nobi ókkolor fore ze kitab nazil goijjé, iínor sáte zillan gorí iman ainnó, ítara yó zodi cé zillan iman anedde, zillan mesal tuáñra iman ainnó, ítara hedayotor fore. وإن تولوا, zodi cé ítara firi giyé óile, فإنما هم في شقاق, ítara ektelafot fori asé manúic iín. فسيكفيكهم الله, Allah óilde hítaralla kafi. Yiánor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Suratu Ale Imranor mazé, ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Yián sára arekkán din loi aiyédde óile honó din kobul gorá zaito no. Allaye bilkul kobul nogoríbo. Allar sáte iman ana, ar rosul ókkolor fore, nobi ókkolor fore ze kitab nazil goijjé, hínor sáte iman ana. Yar elawa arekkán din loi aile, hadis mani aile, akwale ulama mani aile, Allaye bilkul kobul nogoríbo hoódde Allaye. Ayat iínore misá hoiyúm náki duniyawalare misá hoiyúm? Na'udhu billah. Ya Allah. Tarfore فلن يقبل منه, itattú honódin kobul gorá zaito no, وهو في الآخرة من الخاسرين. Ita ahérator mazé beci nuksani uthai bidottú ói zaibo ite. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق. وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. Keéngorí Allaye illa uggúa koumoré hedayot goríbou, ziíne iman anonor baade kufúri gorí dibélla? Ehón ze torika loi Allaye iman diyé, hí torika loi iman anibáre kufúri gorí dibélla. وشهدوا أن الرسول حق, aró sakkí dedde Allar Rosúl hók de yíanor. Allar Rosúlor mane bele ki manodde? Allar Rosúle ze kitab Allar torfóttu ainné híbare manibálla toiyar nái. Subhánallah. Ibá Rosúl mana óil né? Allar mana óil né? Allaré manan mane ki? Allaye ze ahkam añárálla lamai diyé, Kurán ibár maiddome hár hókumoré añáráttu ki goríyadde? Zaniyadde, híin mozin sola foredde. Yían óilde ki? Allah mana. Rosúl mana mane Allar torfóttun Rosúl ibá Kurán, Kurán ibá Rosúl sára í duniyar maze ain no fare. Rosúl ibár maiddome Kurán ibá aiccé dé. Rosúl mana mane híbaye ziín Allar torfóttun ainné, iínoré loiyadde añáráttu soli za foredde. Yían óilde resalot. Híba Rosúl mane híbar hañsé Allaye siri híba diyadde loi ziyadde di fare eriya. Tui híbare manon mane híbare tui tosdik goillare, híbaye zibá resalot ainné híbare no manor, maincé hoódde híinoré manor, iín ki Rosúl mana? وجاءهم البينات, ítarar hañsé dolil ókkol aiccé, bayyinat ókkol aiccé, والله لا يهدي القوم الظالمين. Allaye zalem koum iínoré hedayot no goríbou. أولئك جزاؤهم, í hotá fúnilo, í Kurán ibár mozin amol no goródde hañsá. Fúnilo, أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Ítarar jaza óilde, bodola óilde ki hoóne? Ítarar fore Allar laánot, firistar laánot, tamam maincór laánot. خالدين فيها. Í laánot ibár maze hámica tákibo. لا يخفف عنهم العذاب. Iínottú azaboré honódin takfif gorá zaito no, ولا هم ينظرون. Tarare cómoi diya zaito no. إلا الذين تابوا من بعد ذلك. Allar Rahmán ki hoór onora fúno. Yar age no buzós, goijjós bout kissú. Ehón yar baade touba gorí fellódde óito gele, وأصلحوا. Í ayat iín loi tor bútore eslah aní fellódde óito gele, nizor bútore sóhi gorí fellódde óito gele, فإن الله غفور رحيم. Allah óilde bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. إن الذين كفروا بعد إيمانهم, hámaha zitara iman anonor baade kufúri goríbe, ثم ازدادوا كفرا, fir kufúrir maze aró bóri giyé goi. Híte ibálla ki noór? Selendar noór. Ibáre no maner te aró bóri zargói. لن تقبل توبتهم, Allaye hítarar touba honódin kobul no goríbo. وأولئك هم الضالون, iín óilde gumra manúic de. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار, hámaha zitara kufúri goijjé, aró kufúri obostár maze mori giyé goi óile, فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا, ítara zomin bóra cúna dile yó kobul gorá zaito no. ولو افتدى به, fidiyar maze di félaiddé óito gele zomin bóra cúna diyadde, te azabottú cutkara loibálla híllan gorí, azabottú basibálla zodi saádde óito gele tattú kobul gorá zaito no. أولئك لهم عذاب أليم, ítaralla bóli ki bicí dukkór azab. وما لهم من ناصرين, ítaralla honó modotgar tákito no. Ó báiyain ókkol, ayat iín añára zaniyadde, ayat iínoré buzíyadde. Ó báiyain ókkol, añára nobir átti beizzoti no gorí. Añára Allar nobiye Allar torfóttu zibá kitab ainné híba óilde Kuráne Karim. Añáralla mahfúz banaiyadde duniyar maze Allaye rakí diyé. Añára ibá mozin zoise zedde óito gele, yóttar maze Allaré añára ki faiyúm. Allar Rosúlor etaat ói zaibo goi, Allar yó mana ói zaibo goi. Ó báiyain ókkol, somosto Rosúl ókkolore, somosto nobi ókkolore mana ói zaibo goi. Añára ibáre bad diyadde oinno mikká zoise zedde óito gele, iín Rosúlore tó biyaddobi gorír, Allaró bicí biyaddobi. Ki Allaye no hoór hotá ókkol Allar namor maze bane, bane, bane. Allaye ziín hotá hoiyé beggún Kuráne Karim. Iín Allar nobir maiddome añárar hañsé aiccé, mahfúz torika loi. Aijja foijjonto, kiyamot foijjonto mahfúzor maze tákibo, honikka rodde bodol gorí no faribó. Í kitab ibáre, sóhi salem kitab ibáre bad di, ar horkúm foóñsa gola di, maincé sóhi hoilé sóhi ó, maincé golot hoilé golot ói táke. Subhánallah. Íllan foóñsa gola háiyedde añárar dórmore, añárar dinore, añára hár etebare borbad no gorí báiyain ókkol. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore í ayat ókkol din onorár samne telawot gorá giyé, iín óilde Allar ayat. Onorá ayat híinore aró soó, hál maana iín goródde híin golot nahi sóhi. Iín Kuranor maze asé, onor sammottú asé, hár zonor sammottú asé. Foittó góre góre Kuran asé. Onorá zillan gorí 10 bosór, 12 bosór, 15 bosór oinno dórmo ókkol iín buzíbolla bóli kucíc gorí edde giyói. Zillan nizor ferollái, Rizikor de eggúa Allah subhanahu wa taala zimmadari loiyé, rizik íba hámaha dibou. Allah subhanahu wa taala hí rizik, híinolla zillán gorí one dam diyadde, one kucíc gorát asó, í din íba héttu bará bicí aham. Íballa one kissú thaim lago, lagiyadde Allaye ki hoódde, keéngorí solibólla hoódde, koncís manibólla hoódde. Ar koncísottú añára dure tákibolla hoódde, yíanoré buzíyadde. Onorá añára beggúne Allar hotá iínoré maniyúm buli acá gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.